Wali Kota Banjarmasin melakukan kegiatan sosialisasi wan pembagian 1000 botol tumbler kepada siswa-siswi SDN Pemurus Luar 1 Banjarmasin Timur dengan cara menukarkan 10 botol bekas minuman kemasan 60 mililiter dengan sabuah tumbler. Selain melakukan penyerahan bakul purun, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina didampingi Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin jua secara simbolis membagikan 1000 botol tumbler kepada siswa-siswi SDN Pemurus Luar 1 Banjarmasin Timur, baisukan Jumat 8 Februari 2019. Kegiatan sosialisasi wan pembagian tumbler kepada siswa-siswi dengan cara menukarkan 10 botol bekas minuman kemasan 60 mililiter dengan sebuah tumbler. Ya, ya, Pak Laki, yuk. Ya, Pak Wali, Pak Wali, Pak, lihat sini ya. Oke. Ya, ganti-ganti. Ya, angkat tumblernya, angkat. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, pembagian botol banyu minum itu dimaksudkan agar warga khususnya kakanakan di tingkat pelajar dapat mengurangi pemakaian banyu minum siap saji berkemasan plastik wan mulai membiasakan membawa banyu minum menggunakan tumbler dari rumah. Hal ini sebagai upaya pengurangan ratik plastik di kota Seribu Sungai ini. Menurut Ibnu Sina, jika sebelumnya pemerintah menyasar di kalangan warga Banjarmasin dalam pembagian botol tumbler nang telah dilakukan 3 Februari 2019 lalu, kali ini Pemko kembali gencarkan penggunaan botol tumbler ke kalangan pelajar. Kebijakan setiap pelajar menggunakan tumbler di lingkungan sekolah ini, ujar Ibnu Sina, akan dilakukan jua kepada seluruh ASN wan SKPD di lingkup Pemko Banjarmasin maupun karyawan di berbagai perusahaan di Banjarmasin. Keinginan ini telah mendapatkan dukungan dari seluruh pihak, khususnya dari kalangan pelajar wan pegawai di lingkup Pemko Banjarmasin maupun sektor swasta. Apalagi besarnya dampak positif nang dirasakan oleh lingkungan karena berkurangnya ratik plastik nang sebelumnya seringkali terlihat di sudut-sudut kota Seribu Sungai. Ya, hari ini sebetulnya gerakan 1000 Sungai 1000 Tumbler itu sudah kita launching tanggal 3 Februari. Nah, kemudian kami minta dukungan kepada seluruh sekolah-sekolah dan hari ini kita berada di SD Negeri Pemurus Luar 1 yang berkomitmen untuk melaksanakan pengurangan kantong plastik, pengurangan sampah dengan menggunakan tumbler atau botol minum sendiri untuk seluruh siswa-siswinya.